Алтай чирінде харағайлар аразында орныхчатхан «Хара хус» лагерьде пӱӱнгі кӱнде 200 азыра олған тынанча. Оларның чайғы тынағ кӱннері пӱӱл аймах иирлернең чазал парарлар. Олар чир-чайаанны арачылирға, чииттер чылына паза аймах чоннар культураларын чағынадарға кӧріс парғаннар. Пайрамның ынархас чолын республиканың город-аймахтарынаң чыылысхан делегациялар асханнар. Иң пастап алғыстас спорт гимнастиказы пастыра читірілген. «Хара хус» лагерь тӧстелгеннең пӱӱл 60 чыл толча. Пу син тус аразына мында уғаа кӧп пала тынан парыбысхан. Олғаннарны алғыстирға кил парғаннар правительствоның кізілері, Алтай аймааның ӱлгӱлері паза аалҷылар. Пу лагерь аймах марығларда сыйыхтығ орыннарға турысча. Ол тӱзімні киректі узарат парарға оларға Алтай аймааның пазы 100 000 ахчалығ сертификат сыйлаан. Ӧӧні олғаннар аймах пасха городтардаң, районнардаң киліп, аймах пасха чоннарның палалары. И олар удур-тӧдір таныс, ана постарының культураларын, обычайларын, историяларын удур-тӧдірге чоохтап, чтобы палалар кічігдең сығара ынағ чуртааннар удур-тӧдірдең. «Чайаачы чолларча» аттығ пастағы сменада алты отрядта аймах частығ олғаннар тынанчалар. Оларнаң тоғынчалар тоғыс воспитатель паза 13 вожатый. Оларның сигізі ӧнетін тимненіс ирткен. Воспитательлер ідӧк пӱӱл ӱгредіг министерствозы пастыра постарының устарын тилеткеннер. Ікінҷі отрядта аймах сӧбірелердең сыххан 36 пала тынанча. Оларнаң айғасча ікі вожатый паза ікі воспитатель. Піди пістің кружоктар прайзы піс апарчабыс. Кружоктар пістің полча пір кӱнде ікіні. Пастағызын чарыбысчабыс отрядта пірее и менять полчабыс піди. Аймах пасха соревнованиелер полар. Пістің пір кӱнде ікі мероприятие полча. 5 часта, 8 часта, ікі пістерінге тимненерге кирек полча. Олғаннар мында ідӧк Хакасияда чурттығ чоннар тіллерін ӱгренерлер. Пар мында палаларны спортха кӧніктірчеткен ӱгретчілер. Олар кічіг оолахтарны хазых чуртасха тартчалар. Пӧгін мында кӱс кирін оларға. Оздоровиться, пасха тілінең. Килген пістің мында 29 оол и 29 хыс. Адалча спортивный сбор. Ну, пу чыл килгеннер кічіг палалар, 6 частаң сығара 8 часха читіре. Ну, анда пір пала пар, анда 14 частығ. «Хара хус» лагерьде олғаннар кӧп наа піліс алып, аймах марығларда аралазып аларлар, посха наа нанҷылар таап аларлар. Ікінҷі сменада мында Хакасияның артых чайалған оолах-хызыҷахтары тынанарлар. Ӱзінҷізінде тізең Алтай аймаандағы олғаннар хазыхтарын пиктерлер.